ad ikemmel. Tura ma d-neqqar le MAK, et cetera, le MAK-agi, il faut pas oublier 2001. Lɣaci acu yeḍran dagi di la Kabylie, c'est un carnage i yeḍran. Nekkni nella di la cité, nelli-yasen-d i les jeunes, kecmen-d, ruḥen-d iǧadarmiyen dinna, qqaren xerǧun ansakum ya Leqbayel, ala raku rǧal. Jamais tettuɣ. Tfehmeḍ? Ad uɣaleɣ ɣer Lbayan awal novembre. Lbayan d Lbayan, ayen i xedmen imǧuhad di ltira, neẓra-t akk. Imǧuhad-nneɣ ttseṭṭilen, ur ttṛebbin ara ičumar. Imǧuhad-nneɣ tteffɣent tlawin yid-sen, ttawint-asen aɣrum. Ur n-tḥeǧǧben ara deg uxxam. Ur n-tḥeǧǧben ara deg uxxam. C'est tout ça. Donc, ma twalim Bayan awal novembre, waliw 7 snin-nni n lmeḥna. Amek llant, akka, tella la spécificité di l'histoire-nneɣ, ulac-itt ailleurs. C'est que nekkni, on est un peuple libre. Tamaziɣt mačči d la langue kan. C'est une histoire, c'est une civilisation. Ad bnu si Lkahina, ad uɣal ayamma d Faḍma n Sumer, ma sɛan un exemple de ces deux femmes di la civilisation arabo-musulmane, ad sen-tebru ad ten-awi.